Madu tsawra chyinghkai nu hpe, grai chyeju dum ai. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe e shakawn nngai re. Chyum laika hpe e shawng jawm n-gun la ga, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 17, kaji 16. Shi hpe ngai shaman ya nna, shi hta na ngai nang hpe shadang sha langai mi jaw na de ai. Rai sa, ngai shi hpe shaman ya nna, shi gaw amyu baw ni a kanu tai na ra ai. Shi hta na mung, amyu baw ni a hkawhkam hkawseng pru shajang na mara ai. Karai Kasang a chyeju hpe e shakawn ai zawn, nu a myi man hpe naw mu lu nga ahkying aten hta, kanu ni hpe e shakawn ai masat laban hta e, Karai Kasang a mungga hku na anhte n-gun la na matu, ahkying aten jaw ai, ahkaw ahkang jaw ai, hkyen lajang ai ni hpe mung grai chyeju dum ai lam ndai shara kaw na tsun mayu hku re. Rai yang, i, anhte kanu ngu ai hpe e, anhte maigan ga hku nga jang gaw, mother ngu ai i, ndai mother ngu ai ga hkaw gaw grai ahkyak ai, grai mung lachyum rawng ai, grai mung manu rawng ai hpe e mu lu ai hku re. Rai yang e, anhte pra nga ai mungkan hpe mung i, Mother Earth ngu nna, anhte shanu shingbyi ai mungdan hpe mung Mother Country ngu nna, anhte hpe shangai shaprat dat ai nawku hpung hpe mung, Mother Church ngu nna lang ai hpe e mu lu ai hku re, lachyum grai sung ai ngu hpe mu lu ai. Rai yang e, ramma ten hta e ngai na manang langai mi gaw, Chyum jawng lung na matu, entrance sa htai ai, ngu na shi shahta ga i, re shaloi gaw, "What is your mother church?" ngu ai shaloi gaw, shi gaw, "My mother is Doroi," ngu ai shaloi, da, dai kaw e shi, dai kaw e hkrat ai rai sai, ngai Chyum jawng n lu lung ai, ngu na shi, dai ga hpe tsun ga ai, i. Rai nna, America mungdan kaw mung, citizenship hpe e oath ceremony ngu ai la na shaloi, kanu a mying san ai, re shaloi kanu a mying hpe e n lu tsun ai a majaw, certificate hpe n jaw dat ai, ngu ai mabyin ni mung anhte kaw nga mali ai hku re. Dai majaw, mother ngu ai, nu ngu ai wa grai anhte a sak hkrung lam a matu grai ahkyak ai, lami laman langai mi rai mali ai, ngu nna, shawng nnan tsun mayu ai hku re. Rai yang e, daw langai hta gaw, i, yubak mara kaw na hkye hkrang la na matu pyi naw, kanu ta ya Mari a lam hpe mu lu na ga ai, dai hpe n-gun la ga ngu tsun mayu ai. Mahte laika daw kaba 1 kaji 21, 23 hta e, Mari ngu ai shi concept gaw, i, shi ndai, shi hpe mahtan da ai Yawsep nga ai, ahkying aten hta hkungran ai lam mung n nga ai, hpa mung n galaw shi shaloi, shi na um na sin hkum rai wa jang, shi a matu mung grai kaya kahpa shi hkrum ai ngu na myit la hpa shara rai nga, hpa majaw nga yang ai, Yuda nawku htung hku na mung, ding re hpe gaw nlung hte pyi kabai sat kau ra ngu ai jahpoi ahpyak ai lam mung, ding re ahkying aten mung nga ai hku re i, dai ten hta shi gaw, ndai makau grup yin a lam hpe e madat na malai, Karai Kasang a ga hpe madat nna, lamu kasa ni tsun ai ga hpe grau nna hkap la ai hte, ndai kanu tai lu na matu shi hkap la ai ngu hpe mu lu ai hku re. Dai shaloi gaw, i, ndai Luka laika daw kaba 1 kaji 46, 55 hta e mu lu ai gaw, Mari zawn rai na i, anhte dai gaw shi gaw shakawn shagrau, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn shagrau nna hkap la let, ndai kanu tai ai amu hpe shi galaw ai ngu hpe anhte mu lu na ga ai. Dai hte maren daw lahkawng hku na gaw tsawra myit hte hpring ai nu ngu nna i ga, kanu a tsawra myit hpe e anhte jawm n-gun la ga ngu tsun mayu ai. Rai yang e, pru mat wa ai laika daw kaba 2 kaji 1 kaw nna 25 hta e anhte Lewi amyu shi kanu num langai gaw shadang sha shangai na, shadang sha ni mahkra hpe sat kau ra ai ngu ai, ndai tara kata kaw ai kasha hpe grai tsawra ai majaw, makoi nna, lagyim nna, nta kaw shangai nna, shata masum tup ma hpe bau ai ngu lam hpe mu lu ai. Rai timung, lani hte lani ma kaba wa jang, shi nta kaw e shi malum lam a matu yak ai ngu hpe dum ai majaw, shi gaw ndai ma hpe ndai namsu hte hpun naw hte chya ai sumpu kaw e bang nna, ndai mai-aw sumwum kata kaw e kasha hpe e hka de shawaw dat ai. E re shaloi, shi kasha shi sha hpe mung tsan tsan kaw na ndai dang sha hka ntsa kaw shawa dat ai hpe yu na matu hkang dat ai. Re shaloi gaw ndai n myit mada ai Hparau shayi sha ni dai kaw e hka sa shin nna nga ai shaloi ma dai hpe mu hta la ai, ngu ai, anhte Chyum laika hta e mu lu na ga ai. Mu hta la ai shaloi gaw, shanhte ma dai hpe grai shingni rawng ai, yu tsawm ai, ngu ai hpe mu nna, ma dai hpe bau kaba na matu, shanhte myit wa ai shaloi, Mawshe na kana hpe e shanhte matut mahkai lu la na, kanu hpe nan ndai ma woi na njang hpe saw ya ai. Ndai kata kaw e, kanu gaw kasha hpe e tsawra myit atsawm sha lu bang dat ai htai sha n-ga, tinang a makam kasham gaw hpa re, anhte gaw hpa baw amyu re, ngu ai lam ni yawng hpe e, shi sharin dat wa ai, bau maka ahkying aten hta yawng, ndai lam hpe e lu galaw dat ai hku re i. Dai majaw, ndai lani mi na aten hta ndai Mawshe gaw kaba wa na, ndai hkawhkam arawng aya hpe e shi lu na lam nga ai rai timung, dai hpe shi n lata ai sha, matsan mayan re ai, shi a amyu ni a maga gaw tsap nna shi amyu hpe shalawt ai amu magam bungli hpe shi galaw sai hku re. Dai lam hpe yu ai shaloi gaw, kanu a tsawra na bau maka shalat shaprat ai a jaw e, amyu hpe e woi shalawt ai lakawn ai wa tai wa sai, ngu ai hpe e ndai maumwi hta mu lu na ga ai. Shing rai nna, Ezekiela laika daw kaba 19 kaji 1, 2 hta e yu ai shaloi gaw, zai matsut ai kashu kasha shaprat na rai yang gaw, hkanghkyi zawn rai na, kanu gaw hkanghkyi kanu zawn rai na, galaw ai, ngu ai hpe mu lu ai. Dai majaw kashu kasha ni hpe e shangai shaprat nna, sharin achyin ai shaloi, kanu ngu ai ni gaw tsawra myit hpring hpring hte galaw ra ai, ngu ai hpe anhte mu lu na ga ai. Madu Yesu a kanu Mari mung i kasha hpe e shangai nna, aw, ndai gaw Karai Kasang a kasha re, ngu na shi i dai shi hte e kaba wa sai majaw daw hka mat ai lam n nga ai. Dai hpe yu ai shaloi gaw, wudang ntsa kaw e jen sat kau hkam nna, hpang jahtum hkrung rawt wa ahkying aten daw du hkra i, ndai Mari gaw kasha ntsa e tsawra myit hpe grai lu htawng madun ai hte, kasha gaw hpa lu galaw ai ngu hpe, kasha ntsa kaw mung grai kam ai lam mung, hpring re lam hpe mung mu lu ga ai hku re. Dai hte maren, Yesu mung wudang ntsa e hpang jahtum kanu hpe tsun ai ga hkaw langai mi hpe e tsun mayu ai. Yawhan laika daw kaba 19, 25 hte 27 lapran kaw tsun ai, numsha e, ningsha hpe yu u, ngu nna, ndai wudang ntsa kaw tsun ai ga hkaw langai hta e tsun ai lam hpe mu lu ai hku re. Dai gaw i, kanu gaw kasha hpe yu ai a majaw i, kasha gaw kanu a tsawra myit a majaw n-gun hpring wa nna i, anhte yubak mara a majaw si hkrum na shinggyim masha ni a matu gawng malai tai lam hpe shi angwi apyaw hkam gwi nu ai re i. Dai gaw kanu a tsawra myit gaw kasha kaw na mung anhte mungkan masha ni hpe e tsawra ai hte wudang ntsa kaw e shi a asak hpe e si ai, wudang ntsa e si hkam ai lam hpe gwi galaw ai ngu gaw, tsawra myit rai nga ai, ngu lam hpe mu lu ai hku re i. Dai majaw, ndai Yesu Hkristu si hkam ai ahkying aten hta, kanu ngu ai ni, Madu Yesu hpe e nri de galun ai ngu ai langai mi mung n shang lawm ai i, yawng gaw la ni hkrai re i, dai gaw kanu ni gaw tsawra myit madun ai hte, shanhte gaw si mani ai shingni hku na shang lawm ai ngu hpe sha mu lu ai hku re i. Rai yang e, daw 3 hta gaw i, tengman ai hte tara dawdan lu na matu, hpaji jaw lu ai kanu ni re, ngu na anhte n-gun la ga ngu na tsun mayu ai. Mahte laika daw kaba 27 kaji 19 hta, ya dai tara tingnyang hta e naw dung nga yang, shi a madu jan shi kaw shangun dat nna, dai dinghpring ai wa hpe hpa mung hkum di u. Dai ni pyi yup mang hta e shi a majaw nni nkri law law wa hkrum nga nngai, ngu nna htet dat wu ai. Ndai Chyum daw hpe e hti ai shaloi, i, anhte mu lu na ga ai, i, Pilat hkawhkam gaw, i, Madu Yesu Hkristu hpe e sat kau na matu mung shawa ni law law gaw jahtau marawn nna, Barnaba hpe dat kau u, ndai Yesu hpe wudang ntsa e jen sat kau ga, ngu na kasu kabrawng re ahkying aten na re lam hpe mu lu ai i, dai ten hta i, ndai Pilat hkawhkam mung, ndai tengman ai hku tara dawdan na matu, shi na matu grai ginchyum chyat ai ahkying aten hta, madu jan gaw ndai ga hkaw hte shi hpe e hpaji jaw dat ai, ngu na tsun ai lam hpe mu lu ai hku re. Dai majaw i, ndai Pilat hkawhkam gaw, shi gaw ndai yubak kaw na lawt lu na matu, shi lata kashin nna she, shawa masha ni hpe e ap ya ai, ngu na mu lu ai hku re i. Mali ngu na hta gaw, kanu gaw i, janmau mung rai nna, i, janmau shagup ya nga ai, ngu hku na n-gun la ga, ngu na tsun mayu ai. Ga Shagawp laika daw kaba 12 kaji 4 hta, sari rawng ai num gaw madu wa ni a janmau rai nga ai, nga na tsun da lam hpe mu lu ai hku re. Anhte nawku hpung ni hta, anhte law law lang sharin achyin ai lam hta e, gara ga baw ni hpe sharin a ta nga yang, nawku hpung a baw gaw Madu Yesu re ai i, dinghku a baw gaw kawa re, ngu nna anhte law law lang n-gun la saga ai re. Ya dai ni anhte janmau ngu ai ndai hpe anhte n-gun la lu na matu tsun mayu ai gaw i, ndai janmau ngu ai byin tai na matu gaw, madu jan ngu ai kanu ni grai sari rawng ra i, sari rawng ai shaloi gaw, ndai kawa tai ai ni, madu wa tai ai ni a baw kahtyat tsi n re ai sha, grai shingkang shingwang jaw ai i, masha law law e shagrau ai lam hkrum lu ai gaw, kanu ni sari rawng ai majaw re i, dai gaw i janmau rai nga ai, ngu na mu lu ai hku re i. Dai majaw i, anhte ndai Shawlumon a mahkawn ga, daw kaba 3 kaji 11 hta gaw, kanu shagup ya ai janmau gup nga ai hkawhkam Shawlumon hpe mada yu mu law, nga na mung ka da lam hpe mu lu ai hku re i. Rai yang e, anhte kanu ngu ai ni gade ram ahkyak ai ngu i, kanu a sharin achyin ai lam, kanu a madi shadaw ai lam a majaw, janmau ngu ai gaw, grai i masha majoi mi lu ai hpan n re ai i, ndai hpe e grai arawng sadang jahpring ya ai, tinang hpe e hpaji, anhte hpe n-gun atsam mahkra hta jahkum tsup ai shakawn shagrau ai lam rai nga ai i. Dai majaw, ndai zawn re lu gup la ai ngu ai hpe e, hpaji janmau gup la ai ni a matu sha pyi, gade ram ahkying ten jaw na, gade ram arang bang ra ngu ai ni hpe yu ai shaloi gaw, grai ahkyak ai ngu hpe mu lu na ga ai i. Dai majaw, anhte gaw i, ndai grai ahkyak ai kanu ni re ai ngu hpe mung chye ra ga ai re. Tara agyi laika daw kaba 17 kaji 2 hta, shi gaw kanu hpe, "Nu e, na a gumhpraw 5100 mat nna, dai hpe dagam kau sai nga nna, ngai e mung tsun dan ai gumhpraw dai ngai kaw rai nga ai," ngu nna kanu hpe tsun wu ai. Kanu gaw, "Ngai sha e, Yehowa nang hpe shaman ya nit ga," ngu wu ai. Ndai ga hkaw hpe yu ai shaloi gaw, kanu gaw gumhpraw mat nna, ndai gumhpraw ndai hpe la ai wa gaw, gara baw hpa baw re u ga, ngu nna dagam ai rai na i? Rai yang, dagam kau sai gumhpraw hpe hta la ai kasha gaw, ngai kaw re, ngai hta la kau sai, ngu nna yin la ai lam hpe mu ai shaloi gaw, kanu gaw kasha hpe shaman ya, Yehowa nang hpe shaman ya u ga, ngu na i, kalang ta kasha hpe shaman ya ai, ngu hpe mu lu ga ai hku re i. Dai majaw i, ndai kanu ngu ai ni gaw kasha ntsa e tsawra myit gade kaba ngu gaw, shaman ga she tsun ai i. Anau ni naw kaji ahkying aten hta mung, ma naw re shaloi gaw ga law hkat ai, rai kashun hkat ai, hkrap ai i. Re shaloi gaw, nye nu gaw hpa tsun a ta nga yang e, nsen na hte ningtawn jan ni e, nga na marawn ai i. Re shaloi gaw, aw, ya nu grai pawt sai, ngu na anhte gaw hkrit na makoi ai hte, gyam hkawm ai hte i, hpa baw tsun dat na kun nu hpe ngu na myit ai hte rai na nga ai lam hpe anhte ma prat na lam hpe mai myit dum ai i. Rai timung, ndai ma prat na nu pawt ai ga gaw i, dai ni ngai kaba wa ai shaloi, myit yu magang grai lachyum kaba ai hpe ngai mu lu ai hku le, ningtawn jan ngu ai gaw, ningtawn ningla na galu kaba na matu, nu a nsen gaw dai shapraw nga ai, ngu na ngai mu lu ai hku re i. Dai majaw, nu a shaman ga hta ngai pra ai hte, dai ni i hpaji mu nu hta ngai n kaba timung, ningtawn ningla ai lam hta shakawng shakat na lam hpa arawng n lu ai rai timung i, Karai Kasang a magam bungli hta e hpaji chye ni hte mung ngai ning rai na, rau amu galaw gun hpai lu ai gaw i, Karai Kasang nu a shaman ga hpe shadik shatup ya ai, ngu ai hpe ngai hkam la lu ai hku re i. Dai majaw, tsawra ai kanu ni i, tinang a kashu kasha ni hpe shaman ga law law tsun nna, anhte a kasha ni hpe tsawra myit hpe law law madun nna, shalat shapan ai lam gaw grai anhte a matu kashu kasha a matu kaja dik re, ngu ai lam hpe mu lu ai hku re i. Rai yang e, amyu a npawt, yawng a nten kaw na n tawt dai nu ngu ai ga baw kata kaw na, anhte amyu mungdan hpe makawp maga nga ai, kanu mungdan hpe tsawra nga ai, si hkrum ai, du daw sai hkaw hkrum ai, makawp maga nga ai shawng lam majan pa kaw tsap nga ai ni yawng hpe mung, ndai shara kaw na hkungga jaw ai hku re i. Dai hte maren, tinang a kanu ngu ai ni gaw shangai shaprat ai lam hta kaya hpa zawn n nawn ai sha, shangai shaprat ai lam hpe kashu kasha hpe shangai shaprat ai hta gwi gwi tsap ai a majaw, hkye la madu hpe pyi shangai sai i, hkawhkam hkaw seng mung shangai sai i. Dai majaw i, anhte kanu ni ngu ai gaw grai i, shagau, shakawn, shagrau gring ai kanu ni re. Hpungdim hku na tsun ga nga jang gaw i, ndai Ga Shagawp 12 kaji 4 hta tsun ai hte maren, sari rawng ai num gaw i madu wa a janmau nga ai hte maren, dai ni gaw anhte amyu a mungdan a kashu kasha ni a, madu wa ni a, hkawhkam hkaw seng tai ai ni a janmau tai lu hkra re ai sari maka hte hpring ai kanu num ni tai lu u ga matu i, ndai daram mi Karai Kasang a mungga hte garan kachyan let yawng hpe e grai kabu gara mai ai, chyeju hpring ai kanu nhtoi rai u ga law, ngu na hpungdim nngai re.